Himamana pok di niñ i nsoñ. Hala a yé himamana i pok di niñ i i nene bé i nsola kei léman i mbéñge dimamana di gwom, microscope ordinaire. Himamana pok i niñ i nsoñ ini hon i nti mut makon mana le, libimbe, makele, ndôn, likwo bôô i ke ni bisu. Hon i nti ngim bilem bilem kon i nyo mal i nyo wap kiki ngui, kembee, nyaga i ke ni bisu. Hon i nti kon hi ndôn dinuni. Hon i nti ki behee kon. Tjai tjap di gwé ngim maton ma nene njee njee i ke ni bisu. Dimamana di pok di niñ di nsoñ bi nla ndigi tjama ikédé dipoga di gwé di yé i niñ. Ngim dimamana di poga di niñ di nsoñ i ntjama i lel balal ba ndamba. Ba nsébél bo le micro, microbe virulent. Ngim dimamana di pok di niñ di nsoñ i ntjama kiki i poga yomede, ndi i nol bé i poga i. Ba nsébél bo le provirus. Bôt ba matibla ba nigil ni yi lelaa ba nla tibil mut nuga to e i pes i bee to i pes likébga ibale bo ndi dimamana di pok ni niñ di nsoñ di nti bo kon. Yigil i hôla mut le a ba ngwélés le ni le a niñ loñge.